wekada ka ni sema tiko mai ena mataka edai ena nomuni sala ni kakaburaki qo na Viti FM. Vakabibi tiko vei kemuni tale ga na wekada ka ni sarasara live tiko mai ena yasana oqo, rau sa vakayadra tu yani vei kemuni taucoko sara. Vakabibi tale tiko ga vei kemuni kece sara tale ga na wekada ka ni sema tiko mai ena live stream mai vanua tani, ni sa yadra vinaka. Sega ni guilecavi tale ga kina vei kemuni na wekada mai na noda veiyanuyanu kece sara na noda vanua, ena yatu Lau, ena yatu Sawa kei na Mamanuca, ena yatu Lau mai Viti, Kadavu kei na veiyanuyanu volekata. Sega ni guilecavi kina vei kemuni na wekada mai Vanua Levu, bula re, bula sia, au sa vakayadra tu yani vei kemuni, dela teveli ni veiqaravi qo na Viti FM ena iwase ni gauna oqo na vakatawa. Namaka tiko mai ena dua na gauna lekaleka mai oqo ena vuku ni kena rogoci tale tiko yani na noda serekali namaki. Au sa vakayadra tale tu ga yani vei kemuni na wekada ka ni sema tiko mai na vanua ni qaravi itavi vakacakacaka, na veitabana duidui eso ka ni veiqaravi tiko kina, ni sa yadra vinaka. Vei kemuni kece sara tale ga na draiva taucoko sara ni tolili ka ni sa veiqaravi tiko ena gauna oqo, veiciciyaki tiko na noda veitolo ni gaunisala taucoko sara na noda vanua, kei ira tale ga na nomuni pasidia, sa vakayadra tu yani vei kemuni ena mataka edai. Vei kemuni na marama tina ni tiko voli ga i vale, ni yadra vinaka. Vakanuinui vinaka tu ena vuku ni qaravi itavi mai yasana oqori, vakabibi ena kena toso tale tu na veika eso mai vale ena qaravi tiko. Vei kemuni dau teitei, dau susu manumanu, ni sa yadra vinaka. Nomu serekali namaki, veimama ni 9 ena veimataka, Moniti ki na Vakaraubuka ena vakatawa. Vakoto mai nomu serekali me mai wiliki yani ena Facebook page se email ki vei maria@vitifm.com.fj. Viti FM, i kamica qai kaci. E sa dina sara na noda serekali namaki ka dau nanamaki tiko kina mai na veisiga Moniti ki na siga Vakaraubuka. Ka dua na kena ka da dau vakabibi tiko vei kemuni na wekada mai sema voli tiko mai vale, na kena dau rogoci tu ena veisiga taucoko sara na noda serekali namaki. Na noda serekali qo, qo ko na kena ikuri mai na kena ka da wilika tiko ena siga nanoa, ka kena ulutaga tiko na ivau ni duavata, ka toqa na serekali qo o Richa Vale Bera. Ka vaka tu qo na ikuri ni noda serekali: Mai na noqu vuravura ni yali qai kunekunetaki o ilei. E kavoro voli mai boto ni utoqu noda veitawasei. Ka da guta me da bulia tiko e dua na Viti talei, ciciva oqo na kena cere ni da sa qai qalini ka tudei. Vuabale mai utoqu noqu rekitaka ka taleitaki. Sa drodrova sobu tu na buca ni utoqu ra veiwekani. Mo dua saka na ilumu saulevu ni noda mai umani, me sobuti keda nona vakacegu na Kalou mai lagi. Au kerekere yadudua saka ki qara ni daligamuni, mo viritaka vakadua na vatu ni veiwasei e rogo bibi. Da veitauriliga ka tomana na ivunau ni kainakili, o Viti na parataisi, as Fiji the way the world should be. Isa noqu Viti, au kasi rokoroko ni rogoci au mai. Vakaveiwekanitaki iko kei ira eda bula veimaliwai. Ni da luvena kece na Kalou kei ira na dui kaikai. Au kerea me sa kua soti na rogoca na vosa lailai. Vakurusa sara me utomu na wasea na kawa tamata, ni oqori na idini ni ligamu kei na yavamu me yavavala. Ni da ibulibuli uasivi kece ni Kalou levu ko Tamada, lagata voli ko Lucky Dube na Different People, One Colour. Vakurusa, au vakacobocobo ki na keda iserau kece vakadua. Da solesolevaki ni bulia e dua na irairai vou nikua. Me veivuke na Yalo Tabu ka da cavu vakadalomatua. Me maravu noda soko ka bola tu yani na kena imua. Tatau mo tiloma ki na druga ni lomamu ka tugana, me qai dei noda veidelaniyavu kei na kena vakaturaga. Okata sara ki daligamu me kemu vono vakatama, ka me memu mataniwai tovuloni ena vula i katakata. Au vakamuduo saka tale ki vua noda Prime Minister. Vinaka vakalevu na raiyawa e vana na vula kece ga. Rokovi saka ena moli na momona ni nomuni lewa. Me balavu nomuni veiliutaki ni da sa tu vata ka qaqa. Ki vua noda vunilawa ka vakamolimoli ki vei ira. Vinaka na ivau ni duavata eda mai umani kina. Au vakatilou ki na palimedi ena vuku ni laveliga. Lagiti saka na nomuni vakatulewa i turaga na sipika. Meu vakadeitaki saka tale ki na noda Viti Ailadi, ki na kena kawatamata duidui tabu saka yani. Au vakaosana ka vakaaleluya cake tu ki lomalagi, ni vuabale na noqu reki ni da sa qai veivinakati. Me qai katoa na noda iqoliqoli ka matua na veiruka. Sova e qele, sova e qele na magiti, drau na kuro vakariri kece ga. Vuavuai noda noke duidui ni da sa mai qaqa. Ra cavuisausau na luveda e koronivuli ni vuli ka. Au vakavuravura me tatau me lesu na noqu bilibili. Daru mai veisausote saka la me qai kena itinitini. Me kalougata tawamudu saka tiko na noda Viti. Laki ciri toka na vesi, qoi o Rich Vale mai Naqara, Naitasiri. Sa i koya qori na ikuri ni noda serekali ka rogoci tiko ena siga nanoa ka kena iulutaga tiko na ivau ni duavata ka mai vola se toqa na iserekali qo o kai noqu Rich Vale Bera. Vinaka vakalevu sara Rich Vale ena vuku ni totoka na kena toqai vinaka tu na noda serekali ka me rogoci rawa tiko ena mataka edai, namaka tale tiko mai na dua tale na kena ena siga ni mataka. E sa koya qori na kena ka da mai rogoca tiko na mataka edai vei kemuni na wekada ni sarasara live tiko mai. Vinaka vakalevu sara tale ga na vuku ni nomuni sema voli mai. Au vakabula tiko vei Bani Aratu mai Tavuki, yadra vinaka, vinaka vakalevu sara. Totoka tale tu ga na veiqaravi mai, sa na qori sa vakanananu vinaka tu yani vei Sefo Rasese. Vakananumi tiko vei Roko Saula turaga ni Vai. Vinaka vakalevu vei Rosi, na Oco Bele, yadra sia, yadra sia marama tau. Vei Leds Sina Roko Vurai, bula re. Vei kemudou na tau ka dou sema voli tu mai qori mai Daitokatoka, Leds Sina Filipe, vinaka vakalevu sara. Vei Sefo Buli Nadi, bula re, sere tarava. Vakananumi tiko vei iratou na Guard Force, lewe ni Guard Force, Drill Security and Denarau Island. Totoka vakaoti. Vinaka vakalevu sara vei kemudou na dau ni veiqaravi na Guard Force, Drill Security and Denarau Island. Eps Bati Wale, yadra vinaka, yadra vinaka turaga tau. Vinaka vakalevu sara tale ga ena vuku ni nomuni sema voli tiko mai qori, mai Nasarowaqa, Sasake Bua. Vinaka vakalevu sara turaga tau. Vei Buna Vakabua, yadra vinaka. Vinaka vakalevu sara tale ga vei kemuni Buna, sa vakananumi vinaka tu yani vei kemuni ena mataka edai. Iliasa Heni Bichu, vakananumi tale tiko ga i Clement Varanise, dou bula vinaka vei kemudou na veiviti sa bula tu mai Varanise, sa vakananumi vinaka tu yani vei kemudou. Vinaka vakalevu ena vuku ni nomuni sema mai, vaka tale ga kina vei Tinai Rosi, Laisiasa Unaisi mai Naoco Bele, Nasasa, Macuata, vinaka vakalevu Rosi, na Elena Vuase, Arana yadra mai Navunibitura, dou sa Arana yadra vei kemudou na uraga kei na marama aqali ena yasana vakauraga o Ra sema voli tiko mai ena mataka edai. Navin Chandra, bula vinaka mai Sydney, na kava Sydney, bula re. Tuivua Joseph, bula vinaka marama tau. Veinanumi tiko ga yani qo i Nadi Sofitel, vinaka vakalevu, kei Kerebula Nadi Back Road. Sa vakananumi vinaka tu yani vei kemudou na itokani sema voli tiko mai qori, Nadi Sofitel, ena Kerebula Nadi Back Road. Au sa vakananumi vinaka tu ena vuku ni qaravi tavi. Matthew Balaila Keba, bula vinaka, vinaka vakalevu sara tale ga ena vuku ni nomuni sema mai. Epa Batiwale, veinanumi tale tiko ga kei na vuvale na Batiwale family, Valentine family, Tabua family, Warua. Kei Timoci Tui Wainunu, bula re, bula re, mai vei kemudou na Youth Training Center. Ka dou sasamaki tiko qori. Aminiasi Tui Korolotu, bula vinaka, Amini mai Legalega Nadi, Elisabeta Daurewa, yadra vinaka vei kemudou kece sara na luveiviti mai Rockhampton, Perth, Australia. Totoka vakaoti, totoka vakaoti vei kemudou na luveiviti sa bula tiko mai kina. Vinaka vakalevu Elizabeth, Mere Cagiloloa, cala vinaka mai Mavua, Nadroga, ka vaka kina vei Wise Rock, vinaka vakalevu sara tale ga ena vuku ni nomuni sema mai, ka vaka kina vei Marika Cereti, yadra re, vakarorogo sara tiko mai New South Wales. Ka dina, sa dina, totoka vakaoti mai New South Wales, dou sa bula vinaka luveiviti sa bula mai kina. Vei Sera Nawaqa, kalougata tale tiko ga ena vuku ni veiqaravi mai yasana qori, Apisai Radravu, vaka kina vei Alekisa Ranadali. Ka vinaka vakalevu sara. Vei kemudou na environment team ka dou tukutuku mai qori mai Tuvatu, sasamaki tiko qo ena gauna sara ga qo. Vinaka vakalevu sara Alekisa, vei kemudou na environment team. Totoka vakaoti ena vuku ni veiqaravi, au sa vakananumi vinaka tu yani vei kemudou. Vinaka vakalevu Salaseni Maori, Veseni Bua kei Dems Vererua, vei kemudou na sema tiko mai na quarters 82 CAF compound Namaka. Vinaka vakalevu vei kemudou na itokani sa bula mai Namaka. Vinaka vakalevu Veseni Bua, au sa vakananumi vinaka tu yani vei kemudou. Dems Vererua, Dou sa bula vinaka, cola vinaka mai Vadravadra mai Ba. Au sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou, vinaka vakalevu na sema mai. Vinaka vakalevu Dems, ka vaka kina vei tinai Pate mai Vunisea, Kadavu. Yadra vinaka vei kemudou na turaga kei na marama naita ena kena mai Kadavu. Au sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena mataka edai. Sem Roko mai Tavua, tamai Sema, vinaka vakalevu, tamai Naulu, Tau, Samisoni kei Yanko, Merina Subamarani. Subramani, bula vinaka, mai Makoi. Wame Matanavatu, yadra vinaka, vinaka vakalevu sara. Totoka vakalevu tale tu na nomuni sema mai, Bani Aratu mai Tavuki, qo ga e Nabudrau, Nabudrau, Taurusi mai Malawi, Africa, kei Elani Pacific Polytechnic, Nausori. Sa veinanumi tu yani vei kemudou na itokani dou sema voli mai kina, vinaka vakalevu Lai, kei Lewa Tamanitokula, Yadrasia, mai Koronatonga, Navatu, Cakaudrove. Vakanuinui vinaka tu ena vuku ni qaravi tavi vei kemudou na turaga kei na marama tau, sema voli tiko mai qori mai Koronatonga, Navatu, Cakaudrove. Sanaila Roko Vidiki, yadra vinaka, maleka vakalevu sara tale ga ena vuku ni nomuni sema mai. Au vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou na veiwekani sema voli mai Delaidamanu, Naitasiri. Sakiasi Votu kei Emily Ciridaveta Nalico, yadra vinaka. Vinaka vakalevu sara tale ga Semi Waqairau. Au sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou na veiwekani sema voli tiko mai qori mai Varadoli, Ba. Nanuma tiko, namaka tiko mai na siga ni mataka, ka vaka tale ga kina, kua ni guilecava ena vuku tale tiko ga ni nodaru bus ride. Daru na qai veinanumi tiko kina qori ena veimama ni 10. Lela Rokucula na itokani, sema mai ena retio, se na walesi ena 92.2